Ang onurudh khaina muchungo, chwng onurudh khaina muchungo, chwng twi kaham bo manwngya, hwnkhe lama bo kwrwi, bridge bo kwrwi. Boni bagwi haste haphang lukurokno koimung sao, tini chini 12 Takarjala ni wngwi nai MLA, sir MLA Biswajit Koloi no bo request khaio. Chwngno naiphai thung, chini subida, chini problem tamo, bo kisa nai wansok thung. Gongrai kami. Jampuijala block. Panchayat bo panchayat khlai dino. Kilabarma gaon panchayat. Bwswk bosorok wngkha kamini lama rok obo hai mamang jwngjal wng tongmani? Omo hai jwngjal wng tongmani to ang achaiya swkangni simi omo hai kosto wngwi phaikha. Hati haba rogo le norok bomo hai khe norok lai lai tong, twi rok torkha hwnkhe watwi rok phaikhe bomo hai khe norok lai sulai tong? Chwng jodi watwi rainy season wngkhai chwng twi barmaya, manwi phalnai hwnkhe bo phalmaya, bazar thangna rok hwnkhe bo thangmaya, bridge kwrwi. Chwng uko borak rokni swnamo twi tor khe twlangjago, nosto khaio. Bosor bosor season, rainy season hwnkhe chwng uko twi par wngmaya. Rwngnok rogo porinai chwrai khonai rok le bomo hai khe lai sui pori tongjabai? Omo hai bo same condition, watwi season hwnkhe twi flood tor kha hwnkhe chwrai rok school thangmaya no. Har kwrwi ba thik mote class thangmaya, school rogo absent wngo. Bwswk family rok kaya? Oro prai 10 poribar kao chwng. Hwnkhe around 2 theke 3 kilometer rok kanai. Gao main road o sogwi nai. Ko Itsoling. Khunani. Norok bazar rok khlai? Chwng generally hathi khlaimani hwnkhe Champaknagar hathi chao, hwnkhe BD Bazar, Jampuijala. Last question haino hai tei waisa. Tabuk haste ha Sa simi sao kintu tini jora action nukya kho chwng. Norokni jaijor lahar Swnamwi rwdi hinwi to sir Biswajit Koloi no chini problem, everything je chwng problem face wngmani, abono to chini sir Biswajit no bo ang age swkang rogo sajak. Bo phubo phaijak Gongrai parogo. Dali sinimung se kali. Ani sinimung khe Laljoy Rangkhol, Gongrai parani. Oboni swkang. Prai no puila CPM 25 bochor ruling sorkar khai tongphru no, aphru no chwng opposition khaio. INPT aphru sir Raisor ex MLA 12 Takarjala bo ni amol ni simi chwng rajnitik birodhi khai phaijak regional party o. Aphuru sankha. Aphuru bo sankha manliya chini khomota prosason wngya ba. To chwng tamo khai tana lama kwrwi ba. O langa bai hor ma twlang ta. Watwi phaiphuru bo kosto wngo. Ahino lama kwrwi ba watwi kamtwi phano jokya ramani bai phano hor ma twlang ta. Obo hai hinkhe hospital rogo thangnani hinkhe to waying rok bai ma balai ta. Bai khe ma twlang nai. MLA montri rok no nwng tamo kok kwcharna muchung nongni lama rokni bagwi? Biswajit Koloi manganang bono koina muchungo. Chwng oro Gongrai para phano chini kisa ayang berwak wngwi tongo, oro kisa chini lama rok, chini twi rok kisa naiphikhe chakha ta. E phaijak no. Thik khe to swngwi tongo. Tabuk jora tei thik haino swngwi tongo. Hwnkhe nini bumung? Ani bumung khe Mina Rani Rangkhol. Hambai.